Nie cierpia pędziałków. Bo czycie ludzie jeszcze taki film, nie lubię poniedziałku, z Mieczysławem Czechowiczem i Bogdanem Łazuką. No toż sami ta tytulka genau sztymuje do tego cufalu, który chcę powiedzieć. Rozwidniok, pizło 6, pędziałek, siąpi śnieg z deszczem, nafolowanym do granic niemożebności cuk, załoka mrzyk puści się w drogę ze Banchową. Szafner wychylał się letko na słodach wagonu, co by dać sygnał do odjazdu, kiedy nagle dało się słyszeć wrzeć. Panie, panie, doczkaj pan! Od schodów na ten bahnsteig pokazała się tak postać człowieczka. Doczkaj pan! Szafner uśmiechnął się tak sprzyjaźliwie, balina poczną go dopingować. Dowej, gipci, dowej! Zagrzoły, czerwoniuśki, ale szczycny miał zimowej temperatury, hopek wparzył na pomoc tego sługa. Zdążyłem, podstyknę. Szafner uśmiechnął się, zaś dał sygnał do odjazdu. 3 ósemki ze 4 fertik. Syknęło, stękło coś i dźwierze się zawarli, cór sztartnął, odstawiając zasia bahnsteig tego Banchowu, kiedy dał się słyszeć przelękniony głos tego istnego. Kurwa, ten cok nie w ta strona jedzie! Oj, Gęspnioku,